Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Uqlawr daefzir ya-eu garkawv, sharnoeq khof hawghae tiqjawr, daef-eu saflar-euq gharduq, canle-eu garma heukanr-a. Arsaq saqler ngae tiqnan, shaqzanq daq-eu jawrduq-anr, ngar can ghae nya laer, maqsiq duq-aer ngar can-eu nga. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq-a, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq-a, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Miqyaer nuima tsaq-eu dawqdeuq ngaeq-awr tmr-eu garkawv mae. Gaq-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq ngaeq nar tmr nar-aq, Kali lafkhoer yawqpaw navluf huiqlar manrlar taef-a. Miqyaer nuima tsaq-eu dawqdeuq ngaeq-awr tmr-awq laer aer-eu heujeq-euq lafkhoer aqdui-anr 10 jeq maeqnaeq laf-eu mae. Teumirnae aqjox-aer nga laer tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Tiq tiqjeq-aq, 1 Tersaqlorni yawhuiq 5 yawnyir 18, yawhuiq 5 yawnyir 18 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-anr jaceuq-eu dawq ngaeq-eu jeq mae. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-awq laer aer-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, nawmaf heulof-aer janr-eu-aq, Yeqsur Kali-euq lafkhoer Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nuima tsaq-eu dawqdeuq ngaeq-awr tmr-awq laer aer-eu nyiq jeq tiqjeq, nuima-anr muiqlar-eu dawq mae. Dawqdaq sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 11, yawhuiq 10 yawnyir 11 lafkhoer aer-eu, tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq-euq khaqmae-aq, daef-eu jeq bif-eu landuq pyeuf mae laer aer-eu mae. Aerkhawf, tsawrcawv-euq khaqmae-anr-aq, coeqler deuqler-eu jeq nymr taq-euq mae. Tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq-euq maeqluf-aq, khageuf paq-aer ghae-eu dawq ngaeq-eu siqnya mae. Aerkhawf, tsawrcawv-euq khaqmae-aq, dawq yurpyawv-awr nae taef-aer ngaeq-eu mae. Dawq yawnanq nanq-aer ngaeqkhof-eu-aq, nuima dav-eu jeq bibyov ir-eu mae. Aerkhawf, dawqkhav ngaeq-eu-aq, nuima paer-eu jeq-anr lavnyaev-awr lavhuiq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf ngaeq-eu tmr-eu dawqdeuq aqmyanluf guiqlanq yawdzanr byan-awr, saqdeuf dawvkuir taq-euq lof-aer, aqsurghaq-anr aqjox-aer ngaeqkhof naeq-eu tsaq nga laer siqnya-awr ngaeq-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nuima tsaq-eu dawqngaeq dawqtmr mr-awq laer aer-eu smr jeq tiqjeq, ghaq bif-eu dawq mae. Heqbyaer yawhuiq 3 yawnyir 13, yawhuiq 3 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, nawmaf-euq lafkhoer tsawrhaq tiq ghaq iqbax maershuir shuir-eu baqdanae nuima maqya ghanr-ir ni, iqnan laer kur-eu aryamq heu-euq lafkhoer, nan-anr nae tiq ghaq tirghaq ghaq bif-awq. Yawbae ngae nae aqdui nuima yif-eu lof-aer arsaq saqngae keuvni yif nya nar, aqdui khawf Kali naeq-aer gawf-eu tsawrhaq ma. Khoeruqtaf, gaq-eu jeq myaqlar-awr, yawmuiq jeq mrni aqdui tiq ghaq tirghaq-euq gharduq sharnoeq-awr lavnoeq lavyor kar-eu. Nawmaf-euq khaqmae-anr nae dawqdoer taqbi dovle. Yagaq-eu tsawrhaq guiqlanq yawdzanr yani huiqlar manrlar-eu gar gardanr coeq-eu dawqmuiq ngaeq-awq. Khoermirnae, nuima sarlarni tiq ghaq tirghaq dawq heudeuq ja shawr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nuima tsaq-eu dawq ngaeq-awr dawqtmr mr-awq laer aer-eu oeq jeq tiqjeq, ghaq bif-eu dawq mae. Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 25, yawhuiq 4 yawnyir 25 lafkhoer aer-eu, khoermirnae, nawmaf jaqmyawf myawf-eu jeq-anr byaerdzae-awr, nawmaf yawqghaq navluf yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq naeq-aer yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-awq. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-aq, tiq ghaq tirghaq-euq arsaer pyeuf-eu ma. Myavpyawq narmaer maqjav-eu khawf, kuirlaf jawr-eu tsawrhaq tiq ghaq-aq, yawqhar yawqha taqhuiq-eu gar nae hawqjaq-eu maqjav-eu tsawrhaq navmaqtser muiqdzaeq mae. Nawmaf heulof-aer mr-awq. Tiq ghaq tirghaq yawtsaq yawdawr jeq ngaeq-awr tmr-awq. Yarkhaq dar ngae, yawtsaq yawdawr dawr-aer darnaeq-awq. Tiq ghaq tirghaq lavcoeq lavcuiv-eu jeq taqmr. Maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer taqkamq. Jaqmyawf maershuir hawr-eu maqtsaq maqdawr-eu jeq yawhaiq jeq mr gar ngar maqhaw nanrnya laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nuima tsaq-eu dawqdeuq ngaeq-awr tmr-awq laer aer-eu ngaq jeq tiqjeq, dawqmuiq ngaeq-eu dawq mae. Dawqdaq yawhuiq 15 yawnyir 4, yawhuiq 15 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, lavsav nya-eu maeqlar-aq, daef-eu jeq bif-eu arbawr mae. Aerkhawf, maeqlar-euq lafkhoer anr-eu bipyawv-aer ghae-eu jeq, saflar-anr lavcawv-eu mae. Khoermirnae, aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf zifdan ni jawr-awq. Ngamaf nawmaf-anr maeqboeq nae maeqnaeq-eu deuq hawr-eu, sanqbof bof-awr maeqnaeq-eu deuq-anr khawf, khar maeq khar tsovnaeq-eu jeq-anr khawf, zifdan ni nyaeftaeq taq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nuima tsaq-eu dawqdeuq ngaeq-awr tmr-awq laer aer-eu kof jeq tiqjeq, dawq yawnan nan laer ngaeq laer aer-eu mae. Dawq yawnan nan-aer ngaeq khof-eu-aq, nuima dav-eu jeq bibyov ir-eu mae. Aerkhawf, dawq terkhav-aer ngaeq-eu-aq, nuima paer-eu jeq-anr lavhuiq-awr lavnyaef-eu mae. Or coer-eu jeq-aq, dzoeqdzaq-eu nuima-anr canpyawv nya-awr, nanqyuni ghae-eu maeqlar-aq, shaqyoeq-anr ngawqkhaef nya-eu mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nuima tsaq-eu dawqdeuq ngaeq-awr tmr-awq laer aer-eu siqjeq tiqjeq, dawqtsaq ngaeq-eu jeq mae. Tsaq-eu dawq aerkhof nya-eu tsawrhaq, laqkhaq caer-awr aryamq-anr ngaeqtsaq-eu dawq arnavni muiq nga. Nawmaf-euq khaqmae-anr nae dawqdoer taqbi dovle. Yagaq-eu tsawrhaq guiqlanq yawdzanr yani huiqlar manrlar-eu gar gardanr tsoeq-eu dawqmuiq ngaeq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nuima tsaq-eu dawqdeuq ngaeq-awq tmr-awq laer aer-eu yaef jeq tiqjeq-aq, maeqbawq bif-awr aernoeq-eu jeq mae. Tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq-euq khaqmae-aq, yaqsiq tsawrganr anr-eu dawq dovle taef-a. Aerkhawf, dawq yurpyawv-eu maeqlar-aq, yabi tovcaev taef-a. Tsaq-eu dawr-eu tsawrhaq-euq maeqluf-aq, hageuf paq-aer ghae-eu dawq ngaeq-eu siqnya mae. Aerkhawf, tsawrcawv-euq khaqmae-aq, dawq yurpyawv-awr nae taef-aer ngaeq-eu mae. Nuima huiq-eu jeq-aq, iqdaeq iqcae taef-aer bidov lar-eu mae. Aerkhawf, maeqbawq bif-eu gar narhaq geuf-eu tsawrhaq-aq, yaqsiq tsawrganr ya-eu mae. Tsawrganr anr-eu deuq-euq yanrdawq-aq, daef-eu jeq bif-eu cuq-anr dur-eu mae. Shir-eu lanrju-anr nae sheuqpyawv nya-eu mae. Yawmuiq-aer ghovshaw nya-eu baqdanae ghoer mr-eu jeq ya-eu mae. Aerkhawf, sarjax maqyif-eu tsawrhaq-euq garma yawshaq mae. Noeqshiq noeqmawr nya-eu yawqghaq navluf siqnya-eu tsawrganr anr-eu lof-aer mr-eu mae. Yawqha taef-aer yawceuv ceuv-aer jawr-eu tsawrhaq, yawqha-euq yawmawf yani mrni pov-awr, tsawrganr-euq lafkhoer darcaev-eu yawqjeq navluf-anr caeler-eu mae. Garma khoer-anr byaerdzae-euq tsawrhaq, yawkhav-aer jawrpar-eu jeq-anr yadaq-awr maeqpar-eu gar byae-eu tsawrhaq yashir taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nuima tsaq-eu dawqdeuq ngaeq-awq tmr-awq laer aer-eu ghoeq jeq tiqjeq, jaceuq-eu jeq pyeuf-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 11 yawnyir 2, yawhuiq 11 yawnyir 2 lafkhoer, ghaqkhaer Pawrluv Kalizaq armur deuq-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Yawqjeq navluf-eu lafkhoer nawmaf ngaq-anr noeqkeuv-awr, ngaq nae nawmaf-anr bif yaf-euq lof-aer, yanroer khoerdeuq-anr caw tae luf-eu mirnae, ngar nawmaf-anr jaceuq ma laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, byaq-uir ardzaeq dzaqdzeur-eu maqmuiq-eu lof-aer durni, yawqha khanqsaer yani sharpov-eu khawf maqmuiq-a. Teumirnae, ardzaeq taqdzeur laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nuima tsaq-eu dawqdeuq ngaeq-awr tmr-awq laer aer-eu tser jeq tiqjeq-aq, dawq ngaeqghae naeq-eu dawq mae. Lurkaf yawhuiq 6 yawnyir 28, yawhuiq 6 yawnyir 28 lafkhoer-eu, nawmaf-anr yaqkhaer yaq-eu deuq-anr dawq ngaeqghae naeq-awr, nawmaf-anr yaeqbawq saerlu-aer janlar-eu deuq-euq gharduq guiqlanq sharcaw naeq-awq. Nawmaf-anr khaeqlar kharlar-eu deuq-anr dawq ngaeqghae naeq-awq. Yaqkhaer maqyaq-aer dawqmuiq ngaeqnaeq-awq laer aer-eu mae. Laqkhaq caer-eu tsawrhaq naeq-aer laqkhaq caw caer-awr, ngoer-eu tsawrhaq naeq-aer caw ngoer caw-awq. Tiq ghaq tirghaq tsaqler joerler-eu nuima anr-awq. Huiqmawf manrmawf-eu nuima maqanr-aer teq-awr nyir-eu tsawrhaq deuq naeq-aer khawf cawqcawq-awq. Yawqhar yawqha tsawrganr anrma laer taqnoeq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv nyiq jeq tiqjeq, dawq ngaeq dawqtmr aqjox-aer mrtsaq nya lar nya-eu la laer mae de. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 141 yawnyir 3, 141 yawnyir 3 lafkhoer-eu, Sanqpaq Miqyaer-or, ngaq-euq khaqmae-anr khanqlanr naeqlaf-awr, ngaq-euq maeqluf-eu larghov-anr hawpir naeqlaf-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-euq maeqluf-anr hawr-eu khaqmae-anr, nuima-anr Miqyaer nae bi hawpir nar, dawq ngaeq dawq tmr mr-eu aqjox-aer mrtsaq nya la laer siqnya lar taef-a. Garkawv heukawv-euq lafkhoer khawf, aqdui-anr oeq jeq toeqmaeq naeqlaf-eu mae. Tiq tiqjeq-aq, Miqyaer naeq-aer cawqcawq laer aer-eu mae. Miqyaer nae nuima bicif shawr-awq. Miqyaer-euq dawq noeqtaq-awq. Miqyaer-or, ngaq-euq lafkhoer shawr-eu nuima tiqsiq bae-anr naeqlaf-awq. Ngaq-euq lafkhoer zifdan ni ghae-eu saflar lavshuif naeqlaf-awq laer shar-awq. Miqyaer nae nuima bicif shawr-awq. Jaceuq-eu sanqbof 119 yawnyir 11, 119 yawnyir 11 lafkhoer, ngar nawq-anr iqbax maqya mrbanq ni, ngaq-euq nuima-euq lafkhoer nawq-euq dawq shardawv taq-euq ma. Sanqpaq Miqyaer-or, ngar nawq-anr jaceuq ma. Nawq-euq yanrtaq khoftaq maeqnaeq laf-awq. Nawq-euq khaqmae nae daq-eu jeq dawqtawvluf ngaq-euq maeqluf nae jawr pov naeq ma. Ngar pyurshuir myawqganq dawqtawvluf-anr laqkhaq caer-eu lof-aer, nawq-euq dawq jawr-eu garma-anr laqkhaq caer ma. Ngar nawq-euq maeqdawq jarjiv jiv-awr, nawq-euq garma-anr hawtsov taq ma. Ngar nawq-euq dawq maqngaer, ngar nawq-euq yanrtaq khoftaq-anr laqkhaq caer ma laer aer-eu mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, arsaq saq-eu dawq-aq, heudeuq-anr sharnoeq-awq laer aer-eu mae. Aqdir tsaq-eu jeq hawr-eu noeqpoeq paq-aer ghae-eu jeq, tsaq-eu dawr-eu jeq, shawrjaev ni ghae-eu jeq, hawmuiq-eu jeq, yawmuiq mae laer aer-eu jeq, muiq-eu jaq-eu jeq, jaceuq paq-aer ghae-eu jeq, nawmaf garkawv heudeuq-anr jarjiv jiv-awr sharnoeq sharsawr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dawq ngaeq dawq tmr aqjox-aer mrtsaq nya lar nya-eu la laer aer-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, nuima yawshawr shawr-aer bijav laer aer-eu mae. Nuima lafkhoer anr-eu jeq khaqmae-anr nae ngaeqdov lef-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 12 yawnyir 34, yawhuiq 12 yawnyir 34-anr hawsher. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Dofkhav-eu arlawr-euq zaqdeuq-or, nawmaf cawdoer mirnae dawqmuiq aqjox-aer ngaeqnya-eu, nawmaf nuima lafkhoer khardawv byan taq-eu jeq khaqmae-anr nae ngaeqdov lef-eu mae laer aernaeq-eu mae. Teumirnae, tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, yawqha-euq nuima-anr yawmuiq-aer ya khawlanr-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, daefzir-anr khartaf-euq yawqjeq navluf nuima-anr nae yoerdov le luf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, dawq ngaeq dawq tmr aqjox-aer mrtsaq nya lar nya-eu la laer aer-eu smr jeq tiqjeq, yanryanr-aer yangaeq mae. Yanrnya ni sharnoeq sharsawr-awr ngaeq-awq. Nawmaf yawqghaq navluf aqcawq dawq ngaeq gar yawkawr-aer narhaq-awq. Dawq ngaeq-eu taqtaeq, nuima paer-eu taqkawr, dawq ngaeq myaq-eu mirnae iqbax cuiv yir-eu maqngeur-a. Aerkhawf, yawqha-euq maeqluf-anr lavnaq nya-eu tsawrhaq yawqganr mae. Siqnya-eu tsawrganr anr-eu tsawrhaq dawq kharngeur-eu maqngaeq-a. Ghovshaw nya-eu tsawrhaq saflar sarlaevni jav-eu mae. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya, ngaq-anr kakhof-eu ghaq Yawsanr Sanqpaq Yeqsur. Dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsarlawr naeq ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya. Ngaq-anr kakhof-eu aqyawf Sanqpaq Yeqsur, dawqtawv navmaqtser huiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser huiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya. Ngaq-anr kakhof-eu aqyawf Sanqpaq Yeqsur, dawqtawv navmaqtser huiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser huiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Ngaq-euq nuima lafkhoer nae, ngaq-euq saflar lafkhoer nae, yawqnan navluf nawq-anr jaceuq. Maeqboeq nae tsarlawr naeq ma, noeqshaq shaqyanq ngae maqaer, laqkhaq caer-awr uir ngae khawf, yawqyamq navluf nawq-anr jaceuq. Nuisar biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq ngae maqjir le nya, ciqhuiq ngae maqjir le nya. Ngaq-anr kakhof-eu aqyawf Sanqpaq Yeqsur, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, dawqtawv navmaqtser muiq-eu ghaq, mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev jaceuq ma. Mqmaq maqbyav zarzir nawq-anr taev ciqhuiq ma. Danrtav jawr-eu aqdui aqkar-zaq, danrtav jawr-eu aqdui aqkar tsawrjeuq, teqkhanq tsawrganr nae nae-awr, zawr maqbyawq danrtav gawqjawq. Danrtav jawr-eu aqdui aqkar maernmr, byawq ghaq caer ghaq-euq aqyamq keuvlar ngae, huiqzaq nyiqzaq maqtser pavni, tiqkawv lof-aer byawq-eu ma. Aqdui aertaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeloe caer laer jir-awr, Sanqpaq byawqdanr taf gawqjawq, aqdui Aqkaqzaq lavcav taetaq-awr nae, nuima gmq lafkhoer tanqdiq boeloe caer laer jir-awr, Sanqpaq byawqdanr taf gawqjawq, tanqdiq boeloe caer laer jir-awr, Sanqpaq byawqdanr taf gawqjawq, Sanqpaq byawqdanr taf gawqjawq. Uqlawr daefzir ya-eu garkawv, sharnoeq khof hawghae tiqjawr, daef-eu saflar-euq gharduq, canle-eu garma heukanr-a. Arsaq saqler ngae tiqnan, shaqzanq daq-eu jawrduq-anr, ngar can ghae nya laer, maqsiq duq-aer ngar can-eu nga. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq-a, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur-anr ngar mawr ghaq-euq mirnae. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq-a, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur-anr ngar mawr ghaq-euq mirnae. Mawr ghaq ma pov mawr